Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok tunggu itu. Ya dimulai saking khutbatul Husain bin Ali radhiyallahu anhu. Sing ra damel iki ngrungokno mawon niku kula wonten. Dikira sekali mukadimah bahwa ini kitab Hayatus Sahabat tentang sejarah sahabat. Hasan Husain itu zuriyah Nabi lewat jalur Ali. Jadi Hasan Husain itu putrane Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya milih naskah niki? Mergi niki pas 10 Muharram. Jadi di hari ini Sayyid Husain dibantai kalian pasukannya sinten Yazid. Makanya kalau di Syiah 10 Muharram itu ada upacara penyakitan diri karena mengenang luka derita yang diderita sinten Sayyid Husain. Dan ini yang perlu kalau terangkan ngeten. Zaman Nabi Sugeng, Nabi sebagai tokoh Muslim, tokoh mukmin. Ini rumah tenan ya. Ciri utama tokoh mukmin itu iman ambek keputusannya pangeran. Termasuk Nabi untuk informasi saking langit bahwa nanti Sayyid Husain akan mati nopo dibunuh. Tapi Nabi sebagai mukmin sejati tidak ngeluh karena terbunuhnya Husain toh akan melahirkan tonggak kebenaran yang sejati. Kayak mati ini para pejuang, mati ini jenderal-jenderal pejuang sing lahirno kemerdekaan. Mati ini Sayyid Husain jadi simbol siapa saja boleh berani mati demi kebenaran. Paham ya? Nabi tapi juga sering muji Said Hasan, termasuk Abdul Qadir Jilani, Said Muhammad Alawi itu Al-Hasan. Said Hasan melihat kompromi itu lebih baik ketimbang prahara, ketimbang tragedi. Sehingga era Said Hasan disebut Amul Ijtima, di mana Said Hasan memutuskan pemerintahan diserahkan Muawiyah semua, yang penting umat Islam aman, tidak terjadi konflik, terjadi stabilitas. Sayyid Husain menentang kebijakan kakaknya. Dia yang hak harus hak, meskipun harus mati taruhannya. Sehingga dua cucu Nabi menjadi simbol kompromi demi kebaikan umat, yang jadi simbol berani mati demi kebenaran juga. Kamane nak urip ya demi kebenaran, nak mati ya demi apa? Kados kula ngaten iki. Umpama aku wani urip, mergo kula yakin iso mulang Quran. Umpama aku mati, mergo aku yakin ketemu pangeran luwih apik dibanding ketemu Mustofa, paham? Jadi urip ya perkara demi pangeran, mati ya demi apa? Pangeran. Disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Dan itu sudah pas karena yang Sayyid Hasan melambangkan wa hayati demi wa mahyaya demi kebenaran. Sayyid Husain wa mamati demi apa? Kebenaran. Walhasil era Sayyid Hasan pemerintahnya tunggal, yaitu di Muawiyah, karena haknya Hasan sebagai khalifah. Hasan kan bin Ali, harusnya kan jadi khalifah menggantikan sinten Ali, tapi haknya itu dikasihkan sinten Muawiyah. Haknya Husain diambil oleh Husain. Anaknya Muawiyah ya tidak terima, akhirnya Husain dibantai. Nah ini lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa Sayyid Husain milih itu, ya milih metode itu, milih pilihan itu. Kenapa Sayyid Hasan milih amul napa istimewa. Dan ini mengkei kalau terangkan sing jelas dengan referensi sanad mutasil sampai Sayyid Husain. Kalau piyambak perasaan kula nganti sakniki nggih ngoten. Sebab itu Nabi ngajari tentang hidup dan mati. Allahumma ahyini ma kanatil hayat khairan li wa tawaffani ma kanatil wafat khairan li. Ya Allah, saya hidupkan kalau hidup itu lebih baik bagi saya. Dan saya matikan kalau mati itu lebih baik bagi saya. Ora oleh wong nentokno nganggo ikhtiare dhewe ora oleh. Ya Kanjeng Nabi pinter, nak darani urip gampang. Dadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngoten. Ya Allah, hidupkan saya selagi hidup masih baik bagi saya dan matikan selagi mati lebih baik bagi saya. Kenapa Nabi cara berdoa begitu? Ya kadang dalam banyak hal memang hidup itu lebih baik. Kadang dalam banyak hal ya mati itu lebih. Makanya sebagian donga luwe diplomatis, luwe napa. Bisa diterima secara optimistik tapi tidak mengurangi tawakal. Ini pun Nabi nate mari donga malih
Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Eling-eling. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya itu sebagai bekal menambah kebaikan. Kalau saya mati, anggap saja akhir dari segala kejelekan. Mulane kula bolak-balik matur, nek ana mayit dilepas mesti apik. Mbok bajingane penjahat mesti apik. Kok penjahat apik nang mati, berarti rohatan li min kulli syarrin. Berarti itu terakhir kejahatan. Mulane kira ora protes. Sauri-uri zina maling kok saiki dilem apik, tetep apik matine, menang bar kejahatan. Paham? Ibu Nabi tidak ngajarkan memang begitu. Hidup dianggap potensi ziyadatan fi kulli khairin apa-apa, mati dianggap rohatan min kulli syarrin. Akhir dari segala kejelekan. Akhirnya apa yang terjadi? Wong ambek Allah kesunudan tok. Jadi kok Mustafa paling urip ya. Gusti kula isih urip berarti iso ngamal apik. Engko nek ape mati tok. Gusti, mati kula kiai kadang salah. Lah mati kula anggap mawon ngakhiri kesalahan niku, paham? Paham. Jadi ora usah ngeluh, nek mati ora usah napa? Kan ya nek mati ya Allah, kula urip kangge saya sakniki mati. Anggap mawon potensi kejahatan kula berakhir di sini. Di sini wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian adalah akhir dari segala keburukan. Ya sudah. Misalnya kita jadi bapak, anak urip sukses rumah tangga. Lah anak mati nak menawa luwih apik kanggo anak. Itu udah kurang. Mengenai itu kan orang itu harus ono rasionalis tapi tetap tauhid. Lah Said Hasan Husain itu melambangkan itu semua. Hasan milih kompromi demi kestabilan umat Islam. Husain milih mati demi tegaknya apa? Kebenaran. Ini mungkin kula waca terakhir pidato Said Husain ketika beliau memutuskan revolusi melawan Yazid. Ya, jadi ini kula waca teks pidato Said Husain ketika beliau revolusi mutusno melawan sinten? Yazid. Padahal itu taruhannya nyawa, taruhannya apa? Nyawa. Taruhannya nyawa. Mungkin nggih kula waca teks pidato Said Hasan. Kenapa dia kompromi dengan kebatilan? Yazid Muawiyah itu kan memerintah secara batil karena ilegal lewat revolusi ngudita Sayyidina Ali. Tapi masih ilegal lah nak dilawan tetap jadi berdarah-darah. Nah, lewat perhitungan ini saya Hasan milih kompromi, paham ya? Sebab itu sampean lewat ngaji ini akan tahu kan apa yang milih kompromi ini monggo. Ya lanjutkan berarti Pak. Nak milih revolusi ya monggo, tapi semua harus konsekuensi tanggung jawab dengan ngarepe Allah Subhanahu wa taala. Ora usah tanggung jawab ning konstitusi ning MK itu urusan hukum dunia. Tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Ini kula waca kenapa Said Husain milih melawan yang berakibat beliau dibantai secara menggenaskan. Nah, Said Hasan milih kompromi karena takut berdarah-darah bagi umat Islam. Karena kalau Hasan itu ngelawan artinya kubu Hasan yang ribuan di belakang Hasan, kubu Muawiyah yang ribuan di belakang Muawiyah. Jadi kalau era Hasan itu menangi Muawiyah, Pak. Kuat ya, menangi sinten? Muawiyah. Era Husain pun era sinten ya? Yazid. Jadi gampangannya setelah Rasulullah itu mimpin Abu Bakar. Mimpin sedelok ya berakhir tragis. Umar mimpin sukses mati ini ya tragis dibunuh. Utsman fokus ngurmat Quran, akhirnya gak ngurusi pemerintahan, mati ini dibunuh. Ali mati ini dibunuh. Akhirnya sausai Ali dipegang oleh Muawiyah, orang yang gak jelas dapat mandat dari siapa tapi sujud mimpin. Sebab itu kepemimpinannya Muawiyah banyak yang tidak ngakui karena mereka milih mimpin Hasan karena putrane sinten? Sayyidina sinten? Ali. Hasan ngerti gelagat Muawiyah tidak mau kalah nantang perang, cukup pek-pekan. Apa? Pek. Cara Gus Dur ora dadi presiden ra paten. Sementing ora ana pasukan berani mati, ora berani hidup iku penting ora hidup, paham. Terus ketika Muawiyah ganti teng Yazid, Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Husain melawan, nggih sinten apa? Husain. Ben sampean ngerti bahwa cara melawan mereka itu demi kebenaran, bukan kayak kita demi kekuasaan. Lewat pidato ini nanti sampean ngerti betapa Hasan milih damai ya demi Allah, Husain milih mati juga demi Allah. Orang mati nekat, paham ya? Sing damai ya ora krana golek gelimangin apa harta. Niki pentingnya ilmu. Jadi lewat sanad sing mutasil, problem-problem sing dihadapi para sinten sahabat.
Kula waca wisane pidatone Said Hasan, Said Husain riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil dari Said Hasan Husain ini sing milih mati. Ayuhan nas ini sing mulai ini sing wonten harokat. Ayuhan nas inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ra'a sultanan jairon mustakhillan li haramillah nakisan li ahdillah mukhalifan li sunnati Rasulillah ya'malu fi ibadillah bil wal udwan falam yughayyir alaihi bi fi'lin wala qaulin kana haqqan 'ala Allah ayyudkhilahu madkhala. Mante sabane wong ro ayu ngerti sapa man sultanan ing raja jairon ingkang dolim. Wong sing ngerti penguasa dolim, mustakhilan ingkang ngalalo li haramillah maring barang sing diharamno Allah. Misale ngalalo pornografi, utawa ngalalo barang sing ora Allah haram. Nakisan ternentang li ahdillah maring perjanjiane Allah. Mestine segala potensi diri kanggo ibadah, malah dinggo hal-hal sing maksiat. Mukhalifan ternyulayani li sunnati Rasulillah maring sunnah Kanjeng Nabi. Wes ngono ya amanu nglakoni sapa sultan fi ibadillah bil ismi lan dosa wal udwan lan ngoyo. Hubungane mbek wong men keliru wae. Keliru artine ngene, sing kroni disugih-sugih. Misale kados wong kadung keliru, mbek wong sugih wedi, perkarane wedi sugih. Ambek wong larat otoriter, dianggap budak. Wong nak kadung keliru kan. Ambek wong ayu nafsu, akhire ya zina. Ambek wong elek ngenyek, akhire pelece. Wong nak ditetir ra bener. Ra wong ayu sahabat ya dosa, ra wong elek ngenyek. Elek kriting pesek ireng. Wong nak keliru kancanan tiyang nggih ngoten. Roh bupati wedi krana sugih, ya yo mlem wong kok wedi bupati yo. Roh wong larat tukang sampah nyek, wong kok demo dadi tukang. Lha itu jenenge keliru terus Mas. Nek ana sultan sing ngene iku jenenge keliru terus. Roh wong elek nyek, roh wong sugih wedi itu keliru terus. Jenenge ya'malu fi ibadillah bil ismil udwan. Falam yughayir mongko ora nglakoni perubahan sapa man alaihi ing atase ikilah ism utawa ing atase sultan bifi'len kelawan satu aksi perilaku wala kaulen lan ora pengucapan. Kana mongko ana ala wa haqqan. Apa mesti nglakoni ayut khilahu madkhalahu, mesti dilebokno neraka. Sebab itu Said Husain berpendirian kalau ada sultan yang zalim kita harus nglawan. Cek nglawane liwat fi'lu, cek kaulu, cek engko senajan to berakhir kematian. Mergo nak orang nglakoni perubahan sampeyan mesti mlebu neraka. Nah, jadi yang penting menunjukkan bahwa kita melakukan perubahan. Ini man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu napa biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Harus tetap melakukan perubahan. Jangan sampai kita mendiamkan kemungkaran. Meskipun hanya lewat qaul, tentu dalam konstitusi modern kayak kita berbangsa sekarang, minimal lewat qaul. Minimal lewat apa? Liwat kaul itu penting, senajan to kowe ora usah revolusi liwat fi'lu, liwat perilaku akhwat. Misalnya ngeten, kita akan selalu mengatakan nak payudara wanita itu aurat. Kita akan selalu mengatakan nak paha perempuan itu apa? Aurat. Terus kita meyakini bahwa secara hukum demikian. Terus kita akan ngomong gitu terus. Meskipun kita tidak bisa bikin undang-undang tentang bahwa pornografi dilarang oleh negara. Kita tidak bisa bikin undang-undang kalau pornografi harus dilarang oleh negara. Tidak harus begitu, tapi kita ngomong terus. Kalau itu haram, kalau itu haram. Pentingnya apa? Jangan sampai hukum Islam itu kemudian diyakini mentoleransi hal-hal yang kayak begitu. Haram loh ya, memperlihatkan payudara bahwa itu haram. Tapi bahwa Islam itu kafah, Islam itu sempurna, komplit, ya kita harus begitu. Misalnya saya sering ditanya, Gus piye hukume wong wedok kota-kota katok anceka nggawa rukoh mara masjid. Mbok hukume wong fasik wong ape mara masjid jamaah. Mbok hukume wong saleh wong oleh maca blok. Tak jawab ngene aku takon. Lah iya pentingnya Islam sempurna yaiku pangeran sing iso ngitung dhewe kok bingung. Soal urusan aurat dia salah karena tidak Islami. Soal berjalan ke masjid dia benar karena menuju apa? Masjid. Kowe ra iso mukul rata karena dia maksiat terus hukum iku wong fasik. Karena dia ke masjid kok hukum wong saleh, wong dia melanggar napa Mulane dari Ibnu Abbas, Ibnu Abbas itu wong paling alim tafsir, ini sahabat Kanjeng Nabi. Pada akhirnya ayat yang kita pakai ila yaumil qiyamah, fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pada akhirnya kita ini hanya punya ayat itu. Maksudnya itu ya ana hitungane dhewe-dhewe. Napa ana hitungane? Dhewe. Nah, sekarang fenomenanya di zaman akhir kan begitu. Malaikat zaman akhir mau manusia itu bingung, untung malaikat ora perlu bingung ora manusia.
artis-artis yang kelar umroh itu baru kayak pornografi. Baru kayak nari pornografi duwe akeh kelar umroh. Lah buktine apa? Hadroh atau samroh kiai-kiai iku ora kelar umroh. Mergo pas nari kanggo bacaan Islam, paling banter untuk mangan. Sing brother betul duit seperti itu. Paham? Ana grup samroh itu umroh. Mergo ora porno. Ora ana apa porno. Sing pornografi cepet untuk duit akeh cepet. Lah misale malaikat kon nulis, mau malaikat iso mikir. Piye oleh nulis? Umroh ya apik, duwike kok pornografi. Berarti umroh barokah pornografi. Untung malaikat ra bakal mikir. Nah, akhirnya ditulis sama amal sekolah karatin khairai. Mulane goblok-gobloke wong Islam nek wis melarat kepen umroh goblok-gobloke wong Islam. Wis melarat kepen haji ya goblok-gobloke wong Islam. Harusnya kalau kita sudah pakaian aurat sesuai muslim. Misalnya sebagai muslimah dia tutupi aurat. Kudu syukur ke pangeran karena sekarang juga detik ini juga dia nglakoni perintah Allah yaiku nutupi. Dene ra usah ngeluh nek ditakdir ra iso haji ra iso umroh. Mergo nutupi aurat itu bagian urgen, bagian penting dari syariat itu. Kudune dekne bangga syukur ra usah ngeluh. Iku artis wong fasik-fasik diparingi umroh, aku wong saleh ra diparingi. Goblok nang ngono napa? Dia harus syukur. Lah kok kepengin barang lha opo dengan statusnya dia sekarang yang miskin dari awal cara Islam ora tau wajib. Wong barang ra wajib kanggo dekne kok dikepingi. Paham ya? Dengan status duit ning kotak mau 5.000, berat kok setengah kilo, kuwi ora tau wajib dene. Ora perlu kepengin, paham napa? Ibadah dekne cukup sabar sampai nutupi aurat itu diterusno. Ora kok malah kepengen nutupi aurat akhirnya saiki aksi porno. Akhirnya tongkol jenenge Islam jadi jeneng ra Islam. Kadang artis-artis jeneng asline wong Islam kabeh. Paham ya? Tapi kalau jeneng Islam perilaku Islam ra juga terus akhirnya jenenge jelas tapi lakune napa? Jelas. Ben tetep ketok Islam kadang umroh. Ya, ngono ora usah mikir, iku hukume piye. Piye? Lah kowe ora pangeran ada mikir hukume. Ben ngono. Ben pangeran lha sing ngukumi, kira sama melok. Wong kanca kula nak cerita, kanca kula kan kata sing kerja teng Mekah. Artis-artis wis nak umroh jeneng wis. Oke kok ora. Mari donga kula. Tapi dibayar piro? Wae terus. Nak nangis suwi bayar kula tambah. Cangkemmu. Jadi ini tukang mandu artis-artis. Kenal dia artis nasional. Ini tak omongi kanca kula. Iku kurang ajar nemen-nemen. Lha kowe wani marai donga carane tawaf piye saiki ngono ya. Kowe wani marai carane nutupi aurat agak wani. Mboten wani lha iku ora termasuk marra amin kemungkaran apa? Salih. Cara aku kiai ini tak omongi ora usah donga tawaf ora wajib, sing wajib ning Islam nutupi aurat. Kudu ngantuk waktu iru ora apa-apa. Paham? Ya, tapi yo terapayu, Pak. Nah, keyakinan Said Husain, kebenaran harus diomongkan terus. Siapa melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah, entah itu fi'lu, entah kaulu, itu mesti mlebu neraka. Itu keyakinan Said Husain. Sehingga dia bertekad melawan pemerintahan sinten ya. Sampai akhir ini ngaji tentang Said sinten. Lu penting loh, maksiat kita omongkan terus penting. Minimal nganggo omongan. Kulo nu penentang keras nek ana kiai sopan. Meskipun mungkin suatu saat aku ya sopan, tapi aku tetap penentang keras nek ana kiai kesopanan teman-teman. Sampeyan tak critani. Barokah zina iku jorok. Iku barokah omongan elek, cangkem elek. Iku wong nek anak zina darane anak jadah. Cara Jawa nek zina darani lonte. Umpama bahasa iki dikamuflase kaya zaman dhisik. Dari wong tukang zina dianggap wanita harapan. Paham ya? Nanti tidak ada penjorokan barang jorok rajarani nopo jorok. Nanti ke depan mungkin era cucu kita hukum itu berubah karena diperhalus sekarang lama-lama wong wis ra roh hakikate hukum. Bodoh ini dari darani seni berpolitik. Paham ya? Ngakali dari seni diplomasi. Paham ya? Senyum mergo tugasnya jadi PRJ dari bagian dari marketing.
Sakjane kan kudu jelas. Nah kamuflase nah rekayasa apa? Rekayasa. Sekarang agama rusak itu karena mudahana. Ya coba, hampir umat itu meyakini kenapa wanita boleh tampil di panggung. Gara-gara, oh nyatanya Pak Yai itu ya kersa rawuh. Lagi ini rawuh yang diundang. Bagian mau itu khasanah lah, cara seluruhnya samroh juga. Meriang dia ini. Dia tentang, orang disangoni, orang tentang, dia keyakinannya tetap khas. Akhirnya dia ini meriang, gak jelas, positif, gak jelas. Itu cara kaya Tusen, jenis kiai ini bengkolang tenan, cara madamnya jenis. Ini yang partai Tusen, maksudnya. Enggak, saya khasan bisa menang. Nah, rai-rai Indonesia milih saya khasan, itu aman. Rai-rai Indonesia milih madamnya jenis. Saya khasan. Tapi sampai zaman lewat ngaji ini ngerti bahwa dua cucu beliau itu menjadi dua simbol kebenaran yang sama-sama dibutuhkan umat. Ini sama-sama dibutuhkan apa? Lalu kalau nuduh tentang pengiran, muka udah dikira mulia teman-teman. Artinya ya muka-muka, mulia sama ini pun keluar ya. Kalau nu bayang udah dikira itu alim tahqiq tapi mulianya sedengan. Ya ono sing seneng, ono sing ora terus. Pokoknya sing biasa-biasa. Saya ingin menunjukkan ke umat bahwa dari awal saya sebagai ulama hanya bahagia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena pengaruh, bukan karena materi. Kalau nggak diutang di masalah, seneng loh. Ben kaya umumnya wong. Ojo sampai aku jadi ulama sing sempurna. Misalnya duit mesti duit, mobil mesti duit, nanti kaset. Nanti umat mengira bahwa saya sekarang kita seneng enjoy itu karena saya bergelimang harta. Makanya banyak ulama-ulama yang milih jasa, tidak punya apa-apa. Untuk menunjukkan bahwa keasikan dia sebagai ulama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun juga tidak salah kalau ada ulama yang mau bergelimang harta. Tapi kan urusannya dia, tanggung jawab dia. Artinya semua ulama harus bertanggung jawab terhadap proses-proses simbol agama. Lalu kalau asik pas ngaji mau, ngeten iki mau. Ditamoni tiyang mboten asik, kula biasa-biasa. Ane kata sing salah paham deh, Gus anak ngaji asik ramah, nak ditamoni kok gak ramah. Lah aku kiai tamu to. Piro-piro tak petuki ya, ora tak usir piro-piro. Tamu dalam prosedur Nabi dan itu diikuti ulama. Itu walakin idza itu. Tamunya harus nunggu diundang, khusus Nabi dan para ulama. Karena nanti kan Nabi ngurusi tamu resiko berjuang. Misalnya sampai jamaah ada tamu, sampai perang ada tamu, jadi tamu khusus Nabi walakin idza itu. Ngenteni dipang. Wong Jawa nganggo dalil man apa palyukrim doi. Nah ana tamu kudu dimulyakno. Tapi iku kan kitab sepihak. Wong sing di omah ana tamu mulyakno te tamune kudu mulyakno sing duwe omah. Ana masalah keluarga, ana masalah ngaji, masalah istiqomah. Misalnya wong toreko bar subuh di wiridan, wae duha di wiridan, wae qobla guru bisamti duwe. Dan ana tamu ganggu. Jatah lakola ping 1000, akhirnya dadi jatah gedebus. Wong jagongan tetep akhirnya bakatane sing ora. Misalnya di istiqomah setengah 5 dah wiridan nanti guru bisamti terus ana tamu. Budi, mengko bisnis ngeten terus budi waduh lakola lagi. Padahal ning ati satu motor kulhu ping 1000. Gara-gara tamu bakatane ternak sapi, melencenge kadoan. Bar kulo dadi ternak napa? Jadi sapa tamu gak kriminal? Melencenge kakek. Lalu wong alim sing top-top kok badhe nyati badhe kula wis mau tenan tamu. Gelem yo ngene ra gelem yo wis. Ketemu tamu bedak beja makbar. Nah kula rasa ekstrem iku tapi separuh tak latih separuh ya. Jengben tapi tak full no, tapi nek ditetir rodok tua tak full no, tapi tak latih separuh ya. Paling gak umat itu tahu. Jamaah kula mulai Bojonegoro yo sering ngene. Gus kula kapan sowan jenengan? Sowan pas ngaji titik. Sowan pas ngaji titik. Karena itu bahaya sekali kalau ulama menerima tamu secara umum itu bahaya. Bahaya bagi tamu itu juga bahaya bagi ulama. Salah sing diwiridan gara-gara maca kulo ping 1000 gara-gara ana tamu bakatane ternak napa? Terus kula sebagai ahli Quran ape neliti Quran ape gawe format sing luwih apik gara-gara ana tamu. Basa-basi. Anake pinten Gus? Loro. Anak kula 3 Gus. Dongakno Gus. Yo. Wis wae ape bakat Quran dibakat anak, medune yo kakean. Kula lho sampean ora anut. Apa ora ada tamu rasa nolak ora payu to. Kok Mustafa wis dadi kela ra ada tamu.
Lah kan ora usah nolak ora duwe napa? Jadi ora usah napa? Santai Mas. Malah tuh enak. Buatin kalau cerita ini pentingnya makanya di riwayatnya Ahmad bin Hambal ini. Ahmad bin Hambal termasuk wali top yang termasuk Madzhabul Arba. Allah itu tidak akan mencabut barokatal ardi hatta la yuqala lil zalim antal zalim. Jadi dunia ini rusak nak wong zalim wis diomongi ora zalim. Hatta la yuqala lil zalim antal. Jadi sebetulnya bahasa harus konsisten. Sing maling tetap kita arani maling, sing lonte kita arani lonte, sing solihah kita arani solihah. Secara bahasa kita meskipun atas nama agama juga lonte ya hak tobat, paham ya? Maling ya hak. Tapi bahasa jangan dirubah. Ciri utama Quran Furqan, di sing hak diomongno hak, sing batil diomongno. Ojo dirubah, bahaya. Misalnya koruptor di duit 1 miliar. Mestinya bahasanya dia tetap koruptor. Tapi ndak, gara-gara rapati konangan atau nyiwap kiai dibangun masjid megah entek 0,5 miliar. Ngamal 0,5 miliar kok duit colongan dianggap dia ini pendiri masjid. Statusnya koruptor hilang jadi pendiri masjid. Lha iku bahaya nek agama begini napa? Sing wong soleh bendera itikaf mau disebut pembersih masjid ora lara. Lara. Sing koruptor kegelar muassis pendiri masjid, sing istiqomah itikaf bedino mau digelari pembersih apa? Masjid. Terus nak duwe karep, sing wong saleh sing menghadap kok kalah sugih. Kalah napa? Sugih. Lah itu cara mazhab Said Husain itu begitu ekstrem. Niki sing Said Husain iki. Kamangke kula wacaaken sing mazhab Said sinten Hasan. Jadi keyakinan Said Husain, siapa yang melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah bifi'lin wala qaulin pasti masuk neraka. Mulane ulama itu kok kudu ngomong terus, keliru lah kok ngomong terus. Wah, hukum harus ngomong terus. Lho itu memang nasnya ulama. Mulane kula nak pas ngaji ngomong terus, ulama harus ngomong. Kurang bisa nglakoni kok ngomong terus. Sampai ada hadis idza zuharatil fitan wal bid'ah falyudhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasin ajmain. Kalau sudah ada fitnah, ada bid'ah, maka orang alim harus memperlihatkan kealimannya. Kalau tidak dia kena laknat. Wong alim kudu ngetok orang alim. Nah orang malah kena laknat. Jadi mulane kula biasa ngaku ngalim biasa. Nah orang malah kena laknat. Jadi misalnya aku ngaku bodoh, cara pengiran ora sopan malah. Jika ilmu jadi tetap ngaku bodoh. Iku tuh kali dikei mangan marek aku lesu. Iku kurang ajar jenenge. Malah wong salah paham. Aku ngaku ngalim dari sombong goblok-gobloke wong. Kowe nek dikei dhuwit pangeran, dikei warak yo ngaku warak, kok ngaku nopo? Paham? Nek dikei ngalim yo ngaku nopo? Lho kalau wingi nembe malam setu debat besok orang kiai gara-gara. Kula niku akan bahaya kalau Islam hanya diimplementasikan, disimbolkan oleh yayasan Islam. Misalnya ada MTS, ada Aliyah Negeri, ada IAIN, ada UIN. Akan bahaya kalau Islam hanya terwakili oleh simbol-simbol ini. Karena nanti pada akhirnya kiai yang di situ, misalnya kula, kiai alim sing ning kono. Karena bentuknya sudah yayasan Islam, misalnya yayasan Islam opo. Bicara Romanto Alidah opo, pokoknya yayasan opo. Setelah saya ada di direktur di situ, pasti terjebak oleh permainan di situ. Saya akan mengeluh masalahnya jumlah siswa sedikit atau jumlah siswa tidak tepat waktu jam 7. Saya ngeluh mergo jumlah siswa tidak mau senam, tidak mau pacaran. Lah wong kiai kok ngeluh perkara anak asuhe gak nopo? Gak upacara. Akhirnya apa? Yayasan ini menjebak seorang kiai untuk berpikir harus ada upacara, ada senam, ada acara-acara khas modern. Dia menganggap masalah Islam di yayasannya itu. Kalau terjebak, maksud saya kalau terjebak. Kalau dia sebagai kiai kafah tentu tetap berpikir di ujung pedalaman Purwodadi misalnya ono agama Samin sing nyembah gambar Soekarno, di ujung sana ono Lia Eden, di ujung sana ada Musodet, di sana pedalaman Sulawesi ada Alarm Masdiah, engko sing ramat-lamat ya ono Syiah. Wahabi, iki piye mestine? Mestinya kalau kita kafah berpikir tentang polemik-polemik terhadap aliran Islam sing macam-macam. Tapi kalau kita sudah di yayasan, kamu hanya berpikir tentang problem di yayasan itu. Dan gue ngerasa pejuang Islam hanya karena mimpin yayasan ini. Padahal itu tertutup sekali. Saya pondok gontor ya gontor tok. Misalnya yayasan di saya tok. Di sini tok. Bagaimana kamu jadi kiai merasa kafah, merasa komplit kalau kamu hanya sebatas di yayasan itu?
Ini kalau ngomong mbek direktur Alia. Tak ngomong yang kita ngaji jenengan kok perlu jadi direktur harus sulit. Pertama ada nawani kula. Derek mucal Gus. Mulang opo? Dia mulang teng Alia. Ya nak mulang gelem mergo kiai jan begane mulang. Saya nak menjadi anggota mau ben jelas. Ulama cebok. Enggak terus aku laporan kowe ngono kurang hadir buat tegur kiai coba tegur. Kurang hadir buat enggak seragam baju gak masuk buat tegur kiai coba tegur urusan keliru carane nganggo sabuk. Nanti bahayanya yayasan Islam kan ada aturan-aturan sing ora hubungan dengan Islam wong alim mau ditegur perkara raga dindan, perkara baju gak masuk. Ya udah jelas ngono. Lho nek ini rapati kanggo kaya rugen lapo. Ya aku gelem tapi itu kayak aturan. Tapi ini gue syarat saya tani kudu jalan. Lah iku aku mau ya iku. Kowe ora ngajar tenan iki, Bu. Mbak. Kalau tidak yayasan Islam tidak apa-apa. Tapi ini kan ngatasnamakan lembaga nopo? Islam. Tapi pakai aturan yang mempersempit umat Islam. Karena orientasinya dia itu hanya di yayasan. Loh tidak apa-apa, bukan berarti saya gedeng yayasan. Kalau terjebak, saya ulang lagi harus. Mulai kalau senang ada kiai-kiai yang punya yayasan, tapi tetap punya lembaga-lembaga non formal. Karena ini lebih umum, lebih kafah. Kados kula ngaten saged mucal teng mriki, teng Medion, teng Bojonegoro, di mana-mana. Bebas umur, bebas daftar ulang, bebas uang gedung. Paham? Kan lucu to misale ulama kok mikir, piye kok ora bayar uang gedung, akhir bangunan ra dadi. Ulama kok mikir ngono, paham? Padahal ciri utama kiai la asalukum alaihi ajr. Makanya kiai sing non formal itu bangga, lah saiki malah kualik. Kiai sing non formal bletek wedi. Akhirnya anaknya dokon kuliah boleh SPD. Nah, kula malah bangga lho. Gak tau tertarik tuh. Kula lho umpama wala-wale zaman. Ditawani duwe gelar kula, nak mbok kei langsung mbok tawano iku gelem. Nek kon repot-repot mok, mari repot temane napa? Lah ini mazhab Sayyid Husain. Artinya harus ada ulama yang ngomong begini, meskipun kita yang ngakui fungsi modern, fungsi formal, kita ngakui juga respect. Kulo hormat sampai pondok-pondok besar yang punya kurikulum, kulo hormat. Tapi saran saya, kiainya jangan terjebak di situ, sehingga hanya resah kalau ada santri tidak upacara, resah kalau guru tidak berdasi, resah kalau guru gak masuk no baju ning celono. Resah kiai mesti ana aliran sesat, ana fenomena bid'ah, ana fenomena khurafat. Dan kafah, tidak hanya di lingkup yayasannya, tapi siapa saja. Nah, takut saya yayasan-yayasan sing bawa simbol Islam ini malah mengurangi kekafahan umat. Kalau lebih modern, saya mau kerja di kampus juga mau, saya kerja di lembaga-lembaga yang mau. Tapi sekali ngikat milih metu. Pokoknya sekali ngikat milih apa? Metu. Mau sepede pengiran. Orang ngarah, ulama ramangan, orang ngarah, orang potongan. Ben malaikat itu salahno pangeran tapi ora ulama emangan bodo sing ulama gak napa gak mangan. Dan Sayyid Husain mazhabnya demikian. Nggih, mazhabnya apa? Demikian. Sebuah kebenaran harus diomongkan terus. Fal yuzhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Contoh gampang kayak sekarang yang saya ceritakan tadi masalah Badin Yati. Orang itu tahunya hanya kalau ada tamu fal yukrim doifahu, tamu harus dimulyakno. Tapi tidak tahu aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Wong mertamune nabi ora oleh kecuali ngenteni izin. Tapi walakin idza itu mungkin ngenteni dipanggil. Karena kalau ndak nanti orang sapa sing ra bersowan nabi. Wong nabine to kok. Tapi bayangkan kalau semua diberi waktu nabi ora sido mimpin perang, ora sido jamaah. Mungkin juga enggak iso ngurusi privasi keluar. Jadi untuk sowan nabi nunggu walakin idza itu ngenteni dipanggil. Itu saja kalau setelah selesai langsung fantasiru wala musta'nisina li hadis. Kudu langsung bubar, gak oleh sampai Nabi tidak jagongan. Istiqnas itu maknanya jagongan asik. Inna dzalikum kana yuzin nabi ya nabi bocah jagongan mesti tersiksa. Wong aku kira nabi ulama tersiksa kemudian nabi. Wong nak waras tenan, eling akhirat tenan mesti jagongan suwe-suwe tersiksa. Angger asik ora pati eling akhirat. Jelas Quran inna dzalikum kana yuzin nabi ya jagongan ngono iku melukai Nabi. Kok Nabi wong akhirat jagongan suwe-suwe tersiksa. Sudahlah, sampean contoh saja seorang mursyid. Orang mursyid sing duwe wiridan kok gurune jam 5 wiridan nganti hurufus samsi kepengin takbir disiapno kepen maca qul huping
Ana tamu. Mbah, mergawe wangil, Pak. Mungkin jajal ternak sapi niku. Berkudu medeng dadi napa? Dia atas nama Falikin Dewa itu juga dapat. Iya ngoten nggih sae. Seperti pacarane. Ujug-ujug wis urip padha bar wiridan. Iku tersiksa, pasti tersiksa. Padahal mau sekedar bayangkan kayak Nabi. Lho maksudnya ilmu ini udah diulangno, cuma Falikin Dewa udah ngoten to. Nah sampean tetap Falikin Dewa ora apa-apa, ora pengaruh ya sampean. Artinya mau ora ana tamu ae ora wiridan lho. Rai kok sampean ora ana tamu kan ora wiridan. Misale rukin ora ana tamu, paling kukar-kukur sangat jelas. Padha ae. Paham ya? Wong ado nek padha mlebu mutu omahe ra jelas. Malah dol anak SMP. Lah iku ora apa-apa ditamu ku ora ditamu lah ya ora wiri. Ora wiri. Tapi sampean bayangno kan wong saleh kaya Ki Arwani, Mbah Hamid Pasuruan, wong saleh-saleh sing begawane ngaji wiridan, mbok tamoni. Nuwun bisa akeh. Lah suwe-suwe kuat-kuatan. Ya kadang ya ini sing kalah tenan. Mulai romani sedonya itu kalah tenan. Nah kula insyaallah ora potongan kalah. Muga-muga ora potongan apa? Kalah. Mulai anggere ana sing pertama kula tak kandhani ben sowan pas ngaji kita. Jadi konsultasi ya urusan dunia urusan duit kiai rapati iso. Ngaku sugih kowe. Urusan akhirat, ya pas ngaji iku tuh akhirat urusane aku. Lah urusan dunia apa misalnya sing dilaporo, urusan geger be bojo kiai biasa geger be bojo ning kula biasa. Urusan ade duit kiai juara masalah ra. Wah, semalah wis kebal napa? Mane kula tak kenang ceritane Sayyidina Umar, ana wong metu kari bojone sowan Sayyidina Umar. Pas itu Sayyidina Umar dijuweder bojo. Sayyidina Umar ya tetep manggane tamu. Ana apa, Jeng? Sampun Sayyidina Umar. Lho urung matur kok sampun. Nggih sampun. Lah yo kowe rene wae apa? Ya badhe matur tapi sampun. Sopan sampun. Akhire matur, rumah kula sing disia-sia bojo kula tok. Jebule tak jenengan. Lho itu kan masalah sosial. Ora di dhuwit tukaran mbek bojo, mbek tangga salah paham ning tempat kerja kan gawane urip kau tak mbok konsultasekno bola. Iku anggere wong yo ngalami, nek ora ngalami yo ora wong. Ono kok laporno. Mbok pengeta banget. Tak kula nak ujubillah. Apa guru kula Yesus kula mboten ate kula lapor. Kula sering lho ada dipancing. Piye ekonomi kula wis sae sesuai jatah saya. Cara tak kok inate piye sesuai garis iki kok repot. Repot gere goblok. Lagi agak apa meneh? Dari kon iman be kodok. Cerita saya pusat kan ilmiah, cerita saya pacar apa? Ilmiah. Masa wong ngalim bisa bakat budi Gus ben rezeki kula lancar bedinane lho piye karepe? Masa mesti lancar kok. Kere dulu deh. Kalau ada sekali bernyali, harus urip bernyali. Wong kula niku wong ben dadi wong biasa ya ana mulya ora malah gagah, malah apa? Kita nak di pangeran. Lho kula nganti sakniki cara wong akeh ra ki biasa kok nganti sakniki lunga teng pasar be anak kula tok ya numpak. Nomor tosa didamal angkot Pak tosa iki biasa. Kadang wonten mobil leren. Gus mung bareng kula. Cangkem mungkin iki kepen ubah malah mbok tawani mobil. Mobil dhewe omah. Mboten kesajenan ora pantes sumpah. Kowe ra mantesno ora pantes. Wong kiai mbok kaya aturan. Kowe ge aturan ngono iku ora pantes kiai mbok kandhani. Karepe dekne kiai dari ra pantes sumpah. Kowe pelaturan ngono iku sing ora pantes. Ngerti kiai mbok kaya apa? Seneng mikir wong liya ora pantes. Kowe dhewe nek pelaturan aku luwe ra pantes. Wong kowe wong apa ngene pelaturan kiai? Ya ayo. Kowe nek ngukumi. Kita ini kadang sebagai kiai didikte wong awam. Kiai ra pantes marung, ra pantes ning pasar, ora pantes ning dalan-dalan. Lho sing kiai kowe tak aku. Paham? Kula niki ulama, semakin sering ning dalan-dalan malah manfaat. Lho kula biasa pas ning pasar ning angkot, mungkin wis badhe panjenengan beneran badhe takok hukum amang. Wis takone ngene, agak sopan, ora sopan lah pokoke ning kene. Nah sowan aku malah ra sopan ganggu ning kene malah ra ganggu pas ketemu. Kira sowan barang malah ganggu. Akhirnya takok niku Gus wonten hukum cara dinas sendiri ngene hukume bar. Wingi badhe musim haji. Niku lho berbelanja nang toko-toko mbek anak kula mesti sing Gus kula badhe sowan Gus badhe haji. Lah napa?
Badhe tanglet Gus, nek tawaf kula anak wedok mesti kumul. Kula kan mazhab Syafi'i sepundi. Tapi tak sowan mawon Gus mboten temling. Wah nek kene sowan malah ganggu. Terus saiki omongno saiki. Akhirnya tak. Serapopo, pokoknya ning kono tunggal mazhab lah kowe golek gon wudu malah kelangan gon tawaf malah ra karo-karo. Niku tesih Syafi'i Gus dijak-jak. Ora berkaji ya. Apa meneh? Ternyata satu minggu sebelum haji ketemu kula malih, perkara blojo orang malah sowan tak pisoi tenan deh, tak omong gitu. Aja sowan ganggu. Nggih, Gus, alhamdulillah kula badhe maca panduan haji sing ditulis Quraisy siap dijawabane kok jenengan. Lha kok wis seron aku ngalih bujuk maman. Lah kurang ajar ya. Lah kurang ajar ya, mbok entek-entekno aku. Ndak artinya apa? Artinya bukan berarti saya menolak kiai yang jaga muruah, tidak ada apa-apa. Kalau mereka sing seneng jaga muruah aku dulu numpak mobil, sopan, nggih monggo terusno, tapi ra usah ganggu wong liya sing jenis ngono, jenisnya beda-beda. Saya ada masalah, kalau nggih hormat sama kiai sing jaga muruah nggih hormat. Saya tidak usah ganggu saya, tidak usah ngatur-ngatur saya. Dan nuruti umat ngoten. Panjenengan Gus pantes mboten ngeten, mboten. Sing kiai aku tak kowe. Akhirnya nyaman kalau teng pasar sering wonten tiyang melarat. Sowan tak kok Gus kula kepen anak kula mondok tak ditimno jenengan yo. Sowane kapan? Wis kapan-kapan anak kon berangkat ngaji ora ana aturane. Barang apik ora usah aturan temen. Barang apik mesti bener ora usah aturan. Nah barang apik iki aturan malah kliru aku. Nah kula rasa nderek gak ora apa-apa. Barang apik jangan aturan. Ora ono ning Quran barang apik nganggo napa? Aturan. Sesuai nak apik salat jamaah Jumat apik makmum mak matur dhewe kiai ini asal mboten dadi makmum. Barang apik ora usah aturan. Paham? Barang apik dijo pangestu. Sesuai nak makmum kok mak matur teh asal mboten kula dadi napa? Waktu kali model kiai kuno, pe makmum njeblak imame. Ya pakai kuno ora ono. Nah ana salat pun Faris. Makmum kepen makmum cara kuno jawel gede. Nah, iku pakai kuno. Banyak imam. Iku pakai kuno. Ora ono kitab, ono ora kitab. Ora ono. Dari alasane penting imam siap niat dadi napa? Imam. Tapi kati dijawe itu kokok tapi ya karwan ana wong waper ning kuwi. Buat ini kalau cerita, jadi ini ben baru guys 10 Muharram. Ini kalau Syiah sekarang itu ada upacara penyakitan apa? Kita cukup hormat Said Husain lewat betapa beliau itu teguh terhadap kebenaran sampai mempertaruhkan apa? Pun misalnya ganti Said Hasan karena yang diikuti kiai di Indonesia Said Hasan. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani itu sampainya ke Nabi lewat sinten? Hasan, lewat sinten? Memang jarang habaib yang lewat Hasan itu jarang. Tapi termasuk Syekh Muhammad Mekah itu kan Al-Maliki Al-Hasan. Itu termasuk Al-Hasan. Syekh Abdul Qadir termasuk Al-Hasan. Secara umum, secara gen, kalau Al-Hasan itu jarang yang kontroversial, jarang yang ngambil sikap keras. Kalau orang-orang Syiah di Iran, itu rata-rata Al-Husaini. Makanya para habaib sing Al-Husaini rata-rata punya kecenderungan begitu, karena memang darahnya Husain itu begitu. Cuma putrane Sayyid Husain non politik. Ini Sayyid Ali Zainal Abidin. Terus gak ada putra Sayyid Bakir, gak ada putra Sayyid Ja'far. Mulanya nak tiba misul Zainil Abidin Ali wa Ibnil Bakiri khairi wali. Jadi pada Sayyid pada Kanjeng Nabi Fatimah, yes, Sayyid Husain, terus Sayyid Bakir, Sayyid Sinten Ja'far, terus Ali Al-Uraidi dari Ibnu Muhajir Lawas terus sampai sekarang. Kalau nak sampai habaib itu kata sing apa? Di krono ning komunitas habaib. Kata habib alim sing riyen ngaji kula. Misalnya teng Yaman ngaji teng Sayyid Umar Hafid. Iku riyen pas latihan ngaji fikih, ngaji sorop kalian. Jadi alhamdulillah sempat mandu beberapa habaib. Habaib itu paling seneng nak ngaji wong Quran. Karena darahnya sama. Karena Nabi yang diulang-ulang zaman Sugeng yang saya tinggalkan berdua. Quran dan keluarga. Bagian dua Al-Quran wa itroti. Itroti apa? Apalagi sekarang Indonesia dapat berkah besar karena Habib yang top sekarang di Mekah itu kelahiran Bogor, yaitu Habib Zain bin Semit. Ini Habib Zain bin Semit. Dan beliau kebetulan ahli Quran, jadi beliau itu merumah santri-santri Indonesia yang tahfidzul Quran. Manggonnya awal Masjid Kuba, jadi sekitar beberapa meter saja. Saking Masjid Putih, Kuba. Dia kelahiran Bogor, terus urip sama Mekah nganti sama.
Habib Zain bin Sinten. Kebetulan lagi ulama besar di Mekah, Sayyid Muhammad Alawi, sekarang digantikan Sayyid Ahmad. Dia banyak yang istrinya dari Indonesia. Jadi ada zuriyah beliau yang ibu Indonesia. Artinya terhubungan secara kultural, itu kita masih punya sanad-sanad karena semi-semi berdarah Indonesia. Mesti wonten ibu yang ngikuti. Ini penting kalau aturakan karena untuk menjaga apa ya, semacam keterpisahan antara habaib dan non habaib. Sekarang itu jadi diskursus. Banyak habib-habib yang merasa bahwa mazhabnya paling benar, padahal kadang dekat Syiah. Lagi yang anti Syiah mau kritik tidak berani karena itu itu kan repot. Sebetulnya tidak ada begitu. Para habaib sing alim-alim itu ya berkawan dengan kita, ya orang-orang kita. Ya cuma kadang karena tidak ada komunikasi, tidak ada masa lalu, sehingga seakan-akan terpisah. Tapi kalau alhamdulillah sebagai ulama itu menjaga hubungan baik, pertama habib-habib senang ngajinya sama saya, belajarnya fikih sama saya. Sampai ketika di Yaman, di surat-suratan kalian pulau, termasuk kalian saya Umar Hafiz. Kemarin saya pas di Mekah, April itu ya ketemu saya Ahmad. Di sama beliau saya juga dikasih sanad mutlak tentang sanad habaib sampai sanad had ulama sampai sanad sebagai ahli Quran. Jadi kalau sana ini ada sanad mutlak saking Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad Alawi. Ya kalau mereka kan orang-orang alim tentu, jadi gampang kita ini antar wong alim ketemu saja gampang. Orang bulat berapa tuh? Jadi sama itu mazhabnya Said Husain. Sekarang kalau foto tentang mazhab Said Hasan. Sing halaman berapa? Fuad 24 apa? Mohon sekolah waca iki. Sumakola amma ba'dun 249. Ketemu sok 249. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter wong takwa. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter sak dunya wong takwa. Wa inna ahmakal kumki sak temene kumprung-kumprunge wong goblok-gobloke wong al-fujuri ku wong sesat. Wa inna hadal amralan sak temene ikilah perkara Allah dirupane amar istilah tukang sulaya ingsun ing dalam amar. Ana ya ingsun wa Muawiyah lan Muawiyah. Niki rungono. Apa yang saya khilaf dengan Muawiyah sekarang? Imma kana haqqan li taraktuhu li Muawiyah iradata sholati hadil ummah. Mungkin Muawiyah sing salah, sing berak iku aku. Wes pakeno Muawiyah kabeh. Iradata sholati hadil ummah karena saya ingin umat ini baik-baik saja. Wahakni dimaihim lan jogo bertumpahe darahe umat. Itu yang dilakukan kiai-kiai ini. Bahwa bupati rapati sholat wong dolim sakjane cara kaidah Islam sing dadi bupati sing paling sholat. Tapi hakikate kan gak mungkin. Wong sholat ora ngarah di dhuwit. Wis ra dhuwit kadang ora dijatah barang. Paham ge? Orang arah jadi bupati. Nah, tapi misalnya wong soleh memaksakan jadi bupati, itu mesti orang pertumpahan. Mereka muridnya wong soleh wani mati. Misalnya aku gawe gerakan wong kamu coba wani mati lah demi guru nih. Potongan-potongan wis urip ra jelas kan milih wani mati. Mbok krono loyal mbok dene perkara bingung pokoknya nanti mau mati wani demi guru nih. Lah kok wong nakal ya wani mati demi ketua suku. Daripada mari geger dari sinten Hasan wes takeno Muawiyah kabeh ira data sholati hadil umat wa habni dima iki hebate Said Hasan. Mulane ketika era Said Hasan diarani amul istima, tahun persatuan. Mergo pemerintahane Hasan total dihapuskan, dilebur, melok bergabung mbek pemerintahane sinten Muawiyah. Mergo nak ora bergabung engko kubu-kuburan kubu Hasan tukaran mbek kubu Muawiyah. Wong kula nek termasuk canom, mestine kados kula idealis, milih bergabung. Artinya milih bergabung kalau ngetakoki tiyang Gus dengan organisasi paling seneng apa? Pokoke NU Muhammadiyah. Karena dua organisasi ini sudah terbukti menjaga kestabilan umat di Indonesia. Artinya jadi mainstream pola keislaman ala Indonesia. Pola keislaman ala Indonesia nak arah NU ya napa Muhammadiyah. Meskipun di dalamnya ada perilaku-perilaku khas. Misalnya NU yang toreko khasnya begitu, NU yang fikih khasnya begitu, paham ya? Muhammadiyah yang PNS khasnya begitu, yang non PNS di dalamnya masih ada lagi aliran-aliran kelompok-kelompok kecil. Tapi itu tidak masalah, secara mainstream kan NU dengan apa? Meskipun kadang kita ngakui fungsi kelompok lain, tapi nak nganti ulama gak melok mainstream repot.
Misalnya ulama mergo krungu Nabi ku tahu semiran rambutnya terus ulama semiran, ayo bingung umat. Wis bak semiran cah gaul. Meskipun yo ana hadis semiran yo ana napa? Sale Nabi nganggo jubah. Tapi masalahnya kok kanyep bener diri tau enggak nganggo jubah ora diarani sunah rasul, diarani kok menapa? Kanyep bener ora loro. Lho nek tepan wong ganteng wong ikhlas. Jadi Indonesia ku lucu wong kiai saling ganteng, kados guru kula Mbah Mun, Mbah Dimyati diarani pantes jubahan. Tapi nak ndek cilik pesek jubahan, wah koyo opo. Jadi wong Indonesia yo nakalan jubah sunat tak delok sing nganggo. Sale berita ndak pesek jubahan. Wong ora ngarah darane ngakoni sunah Nabi. Karepe piye? Ya kan malah resiko, nglakoni sunah tapi marahi salah paham. Lah model ngene cara Said Husain atau ditinggal. Pokoknya barang-barang sing dadi polemik ning umat itu harus napa? Ditinggal. Termasuk haknya beliau sebagai khalifah ditinggal jika Muawiyah. Iradata sholati hadil ummah wa hakni napa jima. Aw yakuna haqqan kana lirin ahaqqa bihi minni. Fa fa'altu dzalik wa in adri la lahu fitnatul lakum wa mata'an ila. Jadi walhasil niki pencaman ngerti ya. Sebab niku Said Hasan Husain zaman Nabi Sugeng disebut anakku iki dadi pemuda pemandu swarga. Inna ibni hadza la sayyidu ahli jannah. Jadi nanti orang masuk surga itu kalau enggak dipimpin Hasan, dia dipimpin sinten? Husain. Yang dipimpin Husain tentu yang pakai metode-metode tadi. Yang dipimpin Hasan yang pakai metode-metode Hasan. Dan agama Islam hingga detik ini barokahnya dua metode. Ya, barokahnya dua metode. Lho nggih to. Umpama dhisik Demak Bintoro enggak bikin pemerintahan. Niki rumakno. Agama Islam hanya kultural. Sing negara naisen resmi Nusantara iku Mojopahit. Kula baleni malih. Wali Songo iku wong-wong zuhud. Niki mumpung tahun Muharram nggih. Wali Songo wong-wong zuhud gak kedonyan, jumlahe 9 pisan. Ketika beliau-beliau sepuh malah mutusna bikin negara disebut Demak Bintoro dirajani Raden Fatah. Logikanya jelas. Akhirnya perang dipimpin Kalijogo. Mergo mesti Majapahit gak terima ada raja di dalam kerajaannya. Akhirnya diperangi sinten Mojo. Tapi logikanya jelas. Umpama pas iku Wali Songo gak gawe negara sing diarani Demak Bintoro. Islam hanya kultural. Negara resmi mok Mojopahit. Mojopahit iso gawe hukum sepihak nek agama Islam subversif utawa melanggar undang karena negara lah sing berhak bikin udah. Jadi gak bikin negara itu juga resiko. Iya, saya ingin di Wali Songo mungkin karismanya beliau menjadikan umat loyalis 100%. Nah, Wali Songo wis mati, terus ono undang-undang Mojopahit bahwa agama Islam adalah ilegal atau subversif. Selesai, diringkul, jadi buronan. Tapi gara-gara Wali Songo bikin negara, memang resikonya akhirnya perang dengan Majapahit. Berdiri sendiri. Lalah kesannya Allah menang, Mojopahit yang kalah. Meskipun resiko bikin negara ya gitu, artinya ada konflik internal, ya penangsang, ada temangsang, Islam Yogyo, baru kain musuh, Arya Nomo, penangsang, betumbak, pleret, bokeh, kono. Nah ini kulo makili Kiai Pantura, sampean makili Kiai sing nusuk Nomo, Arya Nomo, cara sejarah. Loh, tapi kan barokah. Barokah apa artinya? Saiki ono kesultanan, jadi mau kesultanan Islam, gini gua Kesultanan Ngayogyakarta. Umpama di Wali Songo nggak bikin negara, Islam hanya jaga kultural dan saat itu mungkin sekali dianggap agama ilegal karena masih minori. Itu pentingnya sebuah pemerintahan negara. Mulai anti negara teman-teman jauh keliru. Andai kan tidak ada DPR Islam di parlemen, bisa saja diundangkan jalan pintas. Maksudnya jalan pintasnya tentu. Amerika kaya itu bukan karena orangnya pintar-pintar saja, tapi jual apa saja. Orang tahu semua di Nevada, Las Vegas jual perjudian, jual pornografi di Hollywood. Andai kan Indonesia jalan pintas, Bali itu dikayakan Nevada atau Hollywood. Batam dikayakno Hong Kong itu kaya raya. Walai adol sempak kondom, pornografi didol kabeh tetap sugih. Lha ngadol tasbih adol pornografi laris piye kira. Artinya apa? Karena DPR Islam itu Indonesia orang nyelesaikan ekonomi lewat jalan pintas. Misalnya rumusnya daripada kita susah-susah Bali dikayakan Hongkong, Batam dikayakan Hollywood.
Amerika ra sugih piye? Madonna udah didol, CD pornografi napa didol. Majalah Playboy ya resmi legal. Indonesia ora, isih ilegal. Nah contoh di duwe akeh terus ilegal. Pokoknya lumayan diputus ilegal tetap lumayan. Ternyata to prakteknya sing duwe pirang. Iku baru kaya wong Islam sing gede. Tapi hormat temen yo keliru, sing keliru pirang-pirang. Ya biasa wae nyadari fungsi ini, tapi ora hormati biasa wae. Wong kok dihormati nganggo gaji, hormati barang. Tapi artinya apa? Lewat ngaji ini kita tahu fungsinya yang kayak Said Husain dan fungsinya yang kayak Sayyid Hasan. Jadi mungkin mau coba ini peng nopo gitu mau ini kalau angsal hadis sambil Fathul Bari Sarai Imam Bukhari. Jadi kalau Ramadan itu yang baik 10 akhir itu 20 sampai 30. Tapi kalau Muharram itu yang baik 1 sampai nopo 10. Ya kalau balen ini. Bulan suci itu kan 4. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Terus bulan istimewa tunggal Ramadan. Cuma kalau Muharram itu 1 sampai 10. Kalau Ramadan yang terbaik nomor 20 sampai nomor 3. Karena di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Nuh. Dan di tanggal ini pula Nabi Ibrahim selamat saking kobaran api, saking Jika rata-rata ulama punya tradisi meringati tanggal 10 November. Lah tanpa disengaja tadi ini lalat pas 10 November. Muka-muka alamat nomor di pemberitaannya Allah Subhanahu wa taala. Sini kalau maknani kitab ini tambah ngerti maknani. Niki wiridan sang kitab Bukhari Subhanallah mil al-mizan. Kelahan suci Allah mil al-mizan kang dadi kebake pikir Pak. Jadi kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Ini teman-teman nanti pikir Pak Haidar. Nah, ini seperti diketahui, nak ulama, nak wong waras ini gitu. Nanti nak maca subhanallah mil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Bahwa kesimpulan kita bahwa Allah terbaik, Allah suci jadi puncak segala ilmu. Ora kok puncak segala ilmu di duwe, uripe mapan mboten. Jadi sampai nak maca subhanallah kudu yakin sedang dalam puncak ilmu. Ora kok ngerasa duwe puncak ilmu nak jadi doktor, profesor utawa di duwe aja. Jadi seorang muslim kudu yakin kalau sedang melafazkan subhanallah berarti dia sedang dalam muntahal ilmi pada pengetahuan tertinggi. Paham ya? Wa muntahal ilmi lan dadi katote ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi nggon tumekane ridho. Wa zinatal arsilan dadi pepaece aras. Walhamdulillah mil al mizan kang dadi napa kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake ridho niku keluwan wau. Ya tenan buat wau niku iso ana. Buat ton kuwan betul. Nggih lho sing. Leres dibuat to? Nggih. Iya kowe wong alim to mondok sih. Salah sing dibuat. Ora padha ngalim mesen. Nasibe ning besok. Wajib. Kan kita kayak semetan. Aku dadi wong alim nasibku gagah. Ayo gagah-gagah. Wazinatal arsilan dadi pepaece arat. Wallahu akbar, uta Allah zat sing agung, mil al mizan kang ngebaki mizan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake nyampekno ridho. Wazinatal arsilan dadi pepaece aras. Jadi sampean nak wiridan masih ora akeh lah. Pokoke kudu ainul yakin nak ketika melafazkan Allahu akbar berarti kita sedang dalam muntahal ilmu. Ilmu tertinggi. Nak kula saged ngoten. Dan semua ulama harus bisa begitu dan semua orang mukmin juga harus bisa begitu. Misalnya kula kok ditegur kenal presiden, kenal menteri. Ya bangga, artinya sebagai basaria kita bangga. Tapi aku ngerti. Aku lahir cilik dekne ora kenal yo iso urip. Aku kenal dekne lagi rong dino. Saiki urip wis 40 tahun iso mangan iso seneng tanpa dekne. Sing paling tak butuh detik ini juga Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku lagi seneng sate, kamu kok seneng teman-teman lah, mau dicek raman sate ya apa. Begitu terus, sehingga muntahal ilmi ya Allahu akbar. Kadang kita ini tidak sering kena hijab. Urip saiki Gus gak duwe jaringan, gak duwe relasi. Kulo nganti sakniki lho, kulo nak wis kiai, wis ulama, sering film sampai ulama-ulama sing gak jelas-jelas. Sudah suwana aku lagi, Gus Diran ora gelem politik piye. Urip sakniki ra iso Gus ora kenal pejabat, ora kenal bupati.
Kowe nak ra tobat tak usir. Kowe nak ra tobat tak usir. Sarahku sebagai wong mukmin aku ora iso urip tanpa Allah. Titik. Kok malah mbok warai fasik ku piye? Langsung biru, ulama yang ngomong tetap iba, Pak. Ya buatan saya kan zaman modern. Zaman kuno tetap sing paling lakone tetap pangeran. Modern sik kuno tetap sing dadi lakon sinten? Pangeran. Aku coba warai fasik. Fasik kem dhewe ora apik meneng ngajak-ngajak wong. Lho soal kita butuh wong, misalnya kula butuh bupati, butuh fuad, butuh rohid. Allah sing ngutus kita kudu di hablin minan. Nah, itu pun atas perintahnya. Jadi paling banter butuh bupati, butuh izin, butuh administrasi negara, ya kita butuh atas nama hukum negara. Ya, tapi lu butuh pangeran. Setiap data aku butuh oksigen. Orang di oksigen timbang detik mati, sehingga oksigen pangeran, ora bupati, ora presiden. Enggak apa bupati ya butuh ratan, sehingga ratan bumi ya pengen. Kowe muji bupati itu fase, muji pangeran kok ora fase. Tobat. Gus matur nuwun jare matur nuwun buang tobat tenan kok matur nuwun. Makanya ini dikatakan kalau ulama dulu ya kayak ini, Allahu Akbar muntahal ilmi itu menjadi puncak segala apa? Ilmu. Alhamdulillah ya muntahal ilmi. Subhanallah ya muntahal ilmi. Jadi lewat ngaji ini lewat bulan Muharram ini. Paham tuh ya muntahal. Oh gak keris tuh ya muntahal itu gak keris. Nah, kowe ora keris ya. Goblok tuh. Lan dadi pepese Arab. Ora tuh guyon. Kuwi ya niku kowe betul. Nek ilmu tenang betul. Oh, ana takdire. Muntahal ilmi. Muntahal. Langsung manjing. Lamal ja ora ana nggon sumingkiri maujud walaman jalan ora ana nggon selamat iku maujud minallah sange Allah ila ilahi kecuali menuju apa. Lha iku apike pangeran ngoten. Ora selamat kok cengkeramane Allah kecuali sikap menuju Allah itu sendiri. Jadi misalnya Allah penyiksa kula, nyiksa jenengan. Iku nak mlayu malah kecekel, atuk moro malah ora. Iku apike pangeran. Jadi pangeran nak dilawan itu seneng wong sing moro. Mulane pangeran bae dilawan lah dimaksiatillah tetep ngundang-undang anibu balio ning aku. Napa? Balio ning aku. Sini lamal ja'awalaman jaminallah illa illah. Nek mlayu malah ketekel lho kan. Paham kan? Oh guyu. Subhanallah adada syafi wal watar. Mau suci Allah kelawan wilangan ganep lan ganjil. Wa adada kalimatillahid samalan wilangane kalimat Allah sing tamah kuliah walhamdulillah adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kuliah wallahu akbar adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kuliah as'aluka nyuwun ingsun ka menjenengan assalamata fi rahmatika ing selamat fi rahmatika ya arhamar rahimin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillah. Itu mimpin waktu begitu. Ayo dua bareng-bareng gitu. Mulai wae. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Walhamdulillahi min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Wallahu akbar min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. La malja wa la manja min Allah ilaihi subhanahu wa adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha walhamdulillahi adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha wallahu akbar adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha as'aluka as-salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh walhamdulillah min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh wallahu akbar min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh la malja wa la manja min Allah illa ilayhi subhanahu wa adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha walhamdulillah adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha wallahu akbar adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi ya assalamualaikum warahmatullahi ya arhamar rahimin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin
Subhanallahil azim wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinat al-'arsh walhamdulillahi min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinat al-'arsh Allahu akbar min al-mizan wa la malja wa la manja min Allah illa ilayhi subhanallah wa ala jannatan alhamdulillah wa ala kalimatin laysa ba'daha wallahu akbar ada taqwa wa ada kalimat أسألك السلامة والرحمة يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين سبحان الله الميزان والعلم والحمد لله الميزان والعلم والله أكبر الميزان والعلم لا ملجأ ولا منجا من الله إلا سبحانه وعادة كلمات الله التامة والحمد لله وعادة كلمات الله التامة وعادة كلمات أسألك السلامة والرحمة يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين سبحان الله الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله والله أكبر من الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا سبحانه وعلى الشفيع والعصر وعلى كلمة الله والحمد لله على الشفيع والله أكبر عدد كبر وعلى كلمات الله أسألك سلامة وعافية يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Rabbana nas'aluka fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Amin. Wa man ahabbana wa talima ya Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al ya wa mu'akhatan fika mu'akhatan fi mahabbatika wa tasbihika wa tahmidika hatta tarda anna ya Allah ya haqqu ya samad ij'al ya wa mu'akhatana wa ta'limana wa ta'allumana ya Allah mahabbatan laka wa dalilal mahabbati laka wa ala ta'atika wa iskan laka ya Allah wa ghiratan laka ya Allah hatta nakuna ibadan laka farina bi ibadika ilaika ya Fanta ya Allah subhanaka Allahumma wa bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimatik as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma la tata'fina ya Allah santan dan khabarka ilahana anta qayyumus samawati wal ardi fatik tafana musibah al-hikna tus-salih Allahumma ya ilahana anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'adik was'aluka ya wa husnal dhanni bika ya wa husnal dhanni bil mu'minina hatta ya Allah nakuna ibadan laka ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa antal haqqus samad faj'alna ya wa farina ilaika ya Allah musari'ina ilaika ya Allah da'ina laka wa musta'inina bika hatta nakuna ibadan haqqan anka ibadaka ilahana ya Allah ya Allah ya Allah fakhsina bima taubat ilahana ya wa ursukna ya wa nashra ilmika wa nashra kitabika li ummati habibika Muhammad syafaqatan wa timaran fi amrika ya Allah fa innahum ikhwanuna fika wa ikhwanuna fi tasbihi wa tahmidika wa takbir isma' baini wa bainahum fi ridha wa maghfiratika wa ma'unatika wa fadlika ya Allah ya haqqu ya samad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi